Konatsi asami doni alang, lapu-an rasen le kimi kangjang. Konatsi asami doni alang, lapu-an. Konatsi asami doni alang, lapu-an rasen le kimi kangjang. Konatsi asami doni alang, lapu-an rasen le kimi kangjang. Rasek long pen seng dodame. Pha pen acharnam itum seng chi-oi nang, lasi pini pen ke kanghon nang. Rupha acharnam arjudun ri nang, kanghon nangphan chinghon ri. Arjudun ri nang. Kanghon nangphan chinghon verji ne kaidingpi. Ranamasi medenglo pini. Rupha acharnam ke arjuje. Kardom Karbi Anglong Live kelang atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live studio along puthot isi apor keme joinsi, non nelitum along, studio along, alohi aman pen nangchetongdun, akehai Amarjit Ingti saho. Alangli ke arta ta jumhek lang non ove kimi. Sitame non ove kimi atum angbong Volongkom Aji pulote, Volongkom Aji pen up to Puthum Aji an mate Den Arong Dongmukak pulote Tarabasa Volongkom Aji pulote lamlun, jutang jubat nim rokom apuru lo Karbi akhei pen ke. Haladak pen Volongkom Aji pulote ilitum Terang Sangho Lunsepo ani Rubina Kropi pen chenglok. Penang an Lunsepo Lunsepi atum nangkeplang nangkephi di, even Bijoy Lekthe kehai. Joysing alangli ta hadak pen lo. Penang an Lunsepo Lunsepi lapen lammet lamchong along kachepaduk abangphu bangphi sitame labangso apuru pensi nangkeplang lo. Lasi haladak pen sitame non ove kimi jo alangli Amarjit Ingti alangli sitame, penang an kachethang dolo hadak pen penang an alangliphan ke, hadak Rongbe Rongthak sitame program along sitame alangliphan ta chupha ponlo ase langpik. Alangli ase ke, ilitum, Sonjit Ronghang pen ta chingli jot pusi bang pupu. Lasi alangli album hini ta, studio along alangli lun sitame bonda ponlo. Lasi alangliphan ta ilitum, lapuson ove kimi pen, kabor-i pen alangli sitame hadak pen, kengkam kechejor labangso mesen angthek ilitum thek ponlonglo si nelitum sitame studio along chupha ponlo ansose alangliphan sitame ilitum ansose aning rung ponlo nang ansose alangli along sitame ilitum cherap cheto ponlo nang si nelitum Karbi Anglong Live studio along pini alangli apor nangchipidun thek pon nangliphan akero pi pajirlo. Akehai. Sir. Te nangli ahin pen le, nangli men, nangli sarpi sarbura men lapen nangli rong, lapen nangli lo kecharli konat school pensi nangli pangcheng ma. Halaso alam abang ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan pachini pon-ik nang. Aphrangsi kadokave Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan sitame neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Especially nangliphan sitame kardom, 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 okay. Neli men Thare Amarjit Ingti, lapen neli rong abangke Volongkom Aji lo, lapen te nelipo amen abangke Biren Ingti. Lapen te nelipei amen abang Kajal Kramsapi. Banghini do-ik lang di? Do-ik lang. Oh, arnam ke. Lapen te nangtum korte bang ko-an? Korte bang throk. Bang throk? Pinso loksi bang throk? Oh, pinso loksi bang throk. Oh, nangli bang ko-an angdeng? Neli abangke, kebi isi pu ateng lo. Neli pen inut ta kebi do-ik lang. Oh. Nangli abangke bang phli angdeng abang lo. Bangphli angdeng abang lo. Te alanglitum ke non charli bom lang ma, ma kadokave? Alanglitum abang ke penang ana hotel si piso sumi en lap amat. Oh, hemprek dolap le. Hemprek dolap lo. Koson nangtum korte angbong pini son kechelang selet pini son ave bo che chu. Thangta ave sir. Oh, kaki mata cherap chitu sungdet. Hem isi angbong sungdet pusitame cherap chitu pu nanglitum. Cherap. Oh, Ingti asor atum ke mesen le. Okay, nang ingjir ave ma? Neli ingjir inut do-ik. Oh, ingjir inut do? Do. Kadokave pen bang throksi lo bo? Wah. Alangli ke ahem chidun-ik le he. Oh, son amen he. Sir Jangsami inut lo. No. Neli amen abang ke Indira Ingtipi. Oh, nangli ke ong mane lo bo. Oh, churu lo. Ke school life ke koson? Neli schooling abang ke dak nelitum arong mena masi kacharli. Ning si neli kevang deng si charli. Kona school ni? School men abang ke Basingkrong English High School. Oh, laso school alam sabong thanu ni tha rong ang, nangtum arong along masi laso school do-ik lo? Dak si do-ik lo. Komantu chong establish ni koson lo kethan pini mesen ma? Oh, kethan abang mesen. Oh, non higher secondary an do-ik lo ma, ma avela? Avela, la-an abang ke. La up to class 10 an class avela. 10. Koson student enrollment do-ik ma, oh ma? Oh, non amat ke do-ik. Do-ik di? Oh, koson lo, building kadokave mesen ma? Building abang ke non amat ke ave-ik lang sir. Oh. Ante nangli ke dak school along pen masi kelun ahin. Dak pensi bor-ipon ya le. Oh, kalang sir. Oh, program pini school lo program lo function lo pute nangliphan ke. Oh, nangli pen kaprek do-ik lang ma school along? Lason lunsepo, lunsepi kemanji kangtung mate ase jumesen lason do-ik ma? Oh, neli non amat ke kachini ateng pulo tangte neli inutvet lang bon sir. Inutvet labangso school pen di? Labangso school pen neli inutvet lang. Oh. Ante nangli rong alamo sabrang than-ik tha, nanglitum arong kopulo dam nangji koson? Nelitum arong abang ya. Nelitum arong ke la Volongkom Aji ahithi do-ikji. Ladak ilitum Karbi ahithi do-ikji. Oh, do, do. Oh, la Karbi ahithi pen sidha vang-ik lote la nelitum arong. Oh, nangtum arong-ik lo di? Timung. Timung arong. Arong asar amen ke? Oh, Himai Timung arong. Oh, te koson nangtum ke koson abarim lang ma, ma? Oh, abarim lo bon jo, neli kachinidun ateng ke. Oh. Prang pen ta dak arong si chojun chuku kadokave. Chuku si amen hadi. Oh. Koson lo boreng anghoi kelong abang dolo ma nangtum arong? Dolo, la lo than abang ahin sitame penang an. Teacher. Teacher sitame nangman. Kecharli ke-ongnei ke komat lo nangtum arong pen ke? Charli ke-ongnei he. Oh. Kecharli ke-ongnei ke la riso ejang angbong pen inut banghini lason. Dolo, dolo. Dolo. Oh. Koson lo ke rong kepangthir ke nanglitum koson lo? Dustbin pine use ma, mate rong ta chepangthir nangji pu nanglitum labangso awareness ta dodo ma nangtum? Do, la nelitum arong riso ejang pen lapu cherap chiripo mate la chingvaipo, la rong sitame la tovar along sitame sapha pha. Choro lo nanglitum arong asor aphan. Kosonsi ante la lun ahin nangli kengkam kechejor-ik lo, komat aphansi nangli kethekdun long pensi, o neli ta lun thekji, mate neli ta lunsepo manji pu laso kemang pen nong nangli kosonsi kengkam chejor-ik lo? Labang ke neli aphrang pen ke neli lapu-an neli hangret lapu ke kali. Oh. Sitame non ilitum Karbi Anglong ove kimi alunsepo nangklanglo, neli ning kachingsamnei. Oh, komat lo? Lunsepo Thare Sonjit Ronghang ke. Oh. Alangliphan ning chingsampik neli. Oh, acha, acha. Alangli 2020 ni 2021 aningkan pen alangli lunsepo pu nangmanlo. Neli alanglidun karjulongcheng, nangrijakpo lunjir. Oh, oh, oh. Alanglidun jir neli karju pensi, halaso ahut pensi neli ningrunglo. Oh. Amatsi neli mo ni ansi ke neli ta alanglitum ason nangmanji mene, oh, laso kabor-i abang. Dei kok ya lo. Koson lo hem asor atum nangliphan nang support ma? Neliphan ke hem atum anta nang support. Neli ik pen chenglok, neli pai, neli po. Kadokave rong asor sitame nang support abang do-ik o he. Oh, te rong pen ke nangli inutvet lo ma non ako ke? Oh, non amat ke la kelun thek pu ahin. Kelun ahin abang ke neli inutvet lang ba. Te la lun nangli la koloso lun si nangli kechengsi studio along dam pen recording dam lo? Laso lun abang ke pining si release-ik lang ho. Oh, acha. Pining Arkoi, Pining Arkoi achiklo. Solo ma, ma? Kali. Duet. Duet. Oh, komat abangpi pen lo? Ilitum kachinghon nai Lunprit pi lo, Manimka group pi. Oh, acha, alangli pensi lun pachethak. Te laso lunjir ta nangli mena tong kabonda ma? Non amat ke neli mena kachebonda lunjir abang ke paklang-ik lang sir. Oh, sami ketok ketok thek ma nangli? Ketok abang ke thek. Sami ketok paklang haihe lang. Paklang haihe lang. Oh. Pusi bi ko ya he. Pusi. Te la laso lunjir la, Manimka group pi, kehaipi pen nangli kelun abang ke, ate-ot ke kaprek ma, mate nangli mena jongjong tong ate-ot abang chipidun-iklo? Ketok alamthe lapen ate-ot kadokave ta la nelitum kachinghon neliphan luthan abang lo. Ha. Hai, Rohon Bey. Alanglisi, oh, nangkipi. Alanglisi ate-ot lo, ketok ta. Kadokave. Oh. Alanglisi nangkipi. Oh, alangli ke lun tokjai di? Tokjai. Oh. Pen hirjir sitame, hirik bom ya he. Oh, akirup pi pajirlo alangliphan sitame. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan, nangli ahin pen nangli kabonda dun, mane kelun duncheng alunjir, parjubo pusi ning thelo. All the best. Kopi alun ingni sir. Nangli la kelun duncheng, la Manimka group pi, kehaipi pen nangli duet song he. Sapso thihek pen nangparjupon-ik chom po. Ingkung hini le parju-ik na. Ingkung hini. Konatching asami doni alang, lapu-an rasen le kimi kangjang. Konatching asami doni alang, lapu-an rasen le kimi kangjang. Rasek lok pen aseng dodame, rasek lok pen aseng dodame, ne kaike alangphansi. Ne kan sa. Oh, kosonlo la, romantic ma alun abang? Oh, lapu ya lo sir ya. Nanglitum te komat studio alongsi nanglitum recording dam lo? Studio abang ke, Langhin. Langhin. Teron Studio. Oh, kosonlo mix hen ma? Mix hen, music quality sitame mix hen. Langhin ke koloso angdeng non ke? La Baligaon. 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 Teron Sangho Studio. Teron Sangho Studio. Oh, ho. Kosonlo nangli studio along kedam, aphrang aphrang nangli damlonglo ma jirpo jirpi atum pen studio langdamlonglo ma? Neli damlongle pinang sir. Kechengsi lo. Kosonlo kechengsi. Studio along kelun pen nangli stage along kelun kopi difference lo nangli chethekdamlo? Kacheprek do sir. La studio along kelut cheng abang ke neli ke, mane direct si lun dampo bon pu ya. Oh. Thang chini ke. Acha. Amatsi hala studio sir tame nangthan le he. Lasonsi lun nangji pu ya le he. Ke lapen nelitum sir, Rohon Bey sir tame neliphan nangthan pon. Oh. Lasonsi lun nangpo, lapusi pu ya le. Lasi. Oh. Kosonlo non mat ke, rat atum pen feedback kosonlo nangliphan comment, jumesen jumesen a comment chelonglo ma? Oh, lapen ke, rong asor sitame lapen kadokave la neli performance ahut nangkethekdun atum an sitame, riso ejang pen chenglok, sarpi sarpo atum pen chenglok sitame neliphan support do lapen ke, nang isi jume-ikpik. Oh. Comment abang ke reply. Choro lo. Nanglisi ke la kehai Somjit Ronghang pen chinglit-o apot. Alangli alunjir ingkung isi abang nangli lun-ik tha. Ase nangpangbar dun lang. Chari ve. Non hejong, kepaklang pon alangli lunjir Hem Aripi. Oh. So lun abang release kelang pon. Sitame neli laso lunsi. Oh. Sapsun tumsi. To, to, to. Sami nang konatsi cheloji ma nang, nangkengkam kachejor pu-an akangjang. Ne nangphan nangkursi kachini paphrang. So ateng kenang kenihu aserjang. Ne run me kepathirji abang, ne seng arlo jokta avelang. Si kanghon pen thanji ma nang, manji mane Hem Aripi nang. Sami nang konatsi cheloji ma nang. Nanglitum, alangli ke inut, ase kelang lapen lunsepo, professional lunsepo binong. Alangliphan ke, alangli level le belek le he. Sitame, kelun dun a-style, pen, kosona humming pini ke nangli chingli dunjot. Oh. Lasi, mesen lo laso ateng pen nangli ta. Voice control abang nangli along do. Ante nangli, kecho kejun abang kosonlo nangli ke che-maintain abang ke kosonlo? Kecho kejun la. Oh, an lunsepo pulote, bang bang atum ke di, kaprek kaprek kecho ragi ahormu ta chepahelo chet titi, jasemet kove, sekor, di. Nangli kosonlo che-maintain ke? Laso alam nangkarju apot choropik lo sir. Oh. Neli sitame nonsi, kepaphrang dunji aphan kabor-i iklang, lapen kecheng iklang apot neli non amat ke lahai ahin abang ke, rimdun iklang. Oh. Lapen la riso ejang ahut ke, ahut pen ning karong ta doji, ahut pen kechechek ta doji, ahut pen ke di, la kehang kesarlang, ason ta doji ning karong ahut, langsun ketheklong pen kesarlang. Laso kesarlang ahut isi jongsi batai si bak rop taklo pulote, aphi, mane, arnam nangkepi ase binong abang avedet titi pu abang chethan hur ti. Lahai ta nangli che-maintain pu pusi ning thelo. Oh, athema isi nanglitum ke dovet, damvet, chovet, junvet nangkok athema di, la voice control lo nangli la kaike mata singjam pen ta chepajok nangji di, lunsepo, lunsepi pulote. Tente second album ke nangli mentusi, labang komat ma atumsi nangliphan nangkacherapdun ma, angton ma nangthan pon-ik tha. La non puthot kepaklang pon thu alunjir abang ke, nangcherapdun dun do. Nelitum arong, neli mehai. Oh. Mehai apok lo ma? Oh, mehai apok lo. Oh, la nam nanglingjir. Mehai apok mane, Chepho Chero. Chepho Chero. Oh. Neli mehai alangli men tame parnu-ikdetpo. Oh. Kangbura Kramsa. Oh. Rong be rong thai lo ma? Rong isi lo. Oh, acha, acha. Alangli neliphan support dunpik. Lapen ke, alangli ahirjume mate alangli nang support dun pensi labangso alunjir sitame neli puthot kepaklang pon thu-iklong. Oh. Komat tong ketok-iklo? Ketok-ik abang ke ilitum kachinghon ai lunsepo, ove kimi lunsepo lo, Sarlongki Timung. Oh, alangli si tok-ik. Alangli. Ante ate-ot ke? Ate-ot ta alangli si nangpi-ik. Alang si nangpi. Oh, te labang ke duet lo ma, ma nangli solo? Duet lo. Ma pen-iklo ne? Neli ta ove kimi la, Langhin pen, Sunita Senarpi. Oh, alangli nang arong ne? Alangli ke Langhin Habe Kro arong pen. Oh, kosonsi nangtum chechini-iklo? Neli abang ladak nelitum Volongkom Aji, Adarso, Seltalin Golden Jubilee, ili do. Amat laso ningve neli ta lun kelun unji pu ya he. Oh. Amatsi neliphan abang apor nangpi pon-ik-edet. Neliphan apor nangpi pon-ik-edetlo. La kaprek atum kelunji dolang pu ya he. Amatsi halaso arloso kelun ahut neli thekdun-iklonglo. Oh. Amatsi ase arjume-ikpik ya he. Oh. Amat neli laso ajo abang neli, jata arjudunde he. Neli puthot arni ako la neli jirpo aphan contact-iklo. Amatsi nangli so arloso aphan chini ma pu ya he. Amat chini, nelitum classmate lo. Ya. Amatsi a-number nangpi-ik tha, neli lunjir kimi alangli pen chethak pon-ikdun. Amatsi alangli number nangpilo, neli call he. Neli isi alunjir do nanglun unji te pu ya lo. Chok, nanglun un-ikji, neli ta lun kelun un-ik hang-o pu ya he. Oh. Amatsi nanglun un-iklo, chethak pon-iklo. Oh, oh, oh. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan sitame nangli labangso alunjir sitame ingkoi hini parju pon-ik na. Chok-ikji. All the best. Thank you, sir. Rupha pen acharnam itum seng che-oi nang, lasi pini pen ke kanghon nang. Rupha acharnam arjudun ri nang, kanghon-i nangphan chinghon verji ne kaiding pin. Ran amatsi medenglo pini, rupha acharnam ke arjuje. Lalo sir. Oh, lata romantic lo ma? Oh, lapulo sir. Oh, pini ke chekak son kali bo? Oh, ave, ave. Lake, hala. Oh. Alang. Koson lo nangli ning chingsamlo ma? Laso alunjir he, nangli ning chingsamlo ma? Labang ke neli ning chingsampiklo sir. Laso alun kepaklang pen ke inut banghini atum penang nangchini dolo. Eson alam kaprek atum aphan neli thekdam long, non dhorok ilitum lunse pulo, kachinghon Sarmon Kro ke hai. Alangli sitame nangli sonlo, nangli, alangli tame rong pensi kecheng angko ke school pensi alangli ta bor-ilo. Aphi ke penang an program amena jongjong sitame chohangdun pen kebor-i pen loksi sitame alangli kecheng pen tame nongnam kachethang klong alunsepi atum pensi alangli duet song kelun pon kabor-i. For example, Kangsa Inghipi punon, Nitu Timungpi punon. Nangli abang laso concept abang vani, mane, pine kematha ason in future lason kematha do-ik ma? Mane, athema alanglitum ke inut already nongnam kachethanglo, non generation pen ke. Non ove kimi ke Nitu pen Akangsa helo. Pulote alanglitum pen ta nangli kopine in future duet song kelunji lason kematha do-ik ma? Oh, labang ke nangli nangkarju kri-an dam, neli ning cherongpiklo sir. Labangso alam aputhak ke neli mo arnisi alanglitum pen ta mane chethak pon longji mene pu laso kabor-i do. Neli alanglitum aphan mane aphrang aphrang la program along performance tame neli thekdun-ik long. Lasi alanglitum kelun tame mepikpik. Amatsi neli ta arnisi alanglitum pen chethak-ik longji mene pu laso abang hedi. Neli, Nangli akemang abang ansose ra nam ahirjume pado-iklo na, mo arnisi longvekji. Athema nangli si quality mesen, nangli practice abang ingtontedet nangpo, arnivang si nangli lunver nangpo, lang kachinglu ahut punon, sai cheklem ahut punon. Arnivang si mane practice lun ke ka practice upor mati di, ko-an ma karso. Lasi nangli sitame mo labangso kemang abang ansose ra nam ahirjume. Sitame isi alam abang lalo, ilitum Bollywood along le langdamlo pulote akimi actress atum ke lonji pusitame amena jongjong pen ke haihedet titi, mame Salman Khan atum pen Shah Rukh Khan ansose nongnam pachethangdunji aphan. Di isi alamlo. Sonakshi Sinha punon Dabangg Salman Khan pensi menmen chethanglo. Son thaksi dhok a-singer dong ke Nitu pen de lunlo pulote ne chethangdun aphrangpo pu son akemang do do. Oh, lasi nangli ta laso akemang abang kecheng pen pi apotsi bor-idetlo? Laso abang ke, Tangka maha pine kaduri thetan ma nangli? Oh, laso ajoklo sir yo. Oh, hem pen koson non de nangli? Hem pen abang ke neli background abang thangta ave sir. Te sarbura abang pi tong klem? Neli sarbura abang ke aphrang alangli mesen ahut abang ke lapu nelitum aphan tame nangbor-idunbomlo lapen sai tame klem-ikpik. Tame non abang ke kopai kelangno pen kopi koson ne amek abang chejar-ikdet. Amatsi lapu ajo narlo ta hem si pu lusuni ta bebe bebe aretpo. Mate lapu ingni ingni aret cholo. Thang asai ta klem-ik thekthelo. Arta ko-an do-ikpo? Arta abang phlikep abat chet ke do-ikpo bon. Koson pensi laso amek ave-ikdetlo? Hala abang ke nelitum ta chini-ikdetlo sir. Aphrang pen paklangji aphan bor-idet ma? Bor-i mane la aling aron sitame chelang-iklo. Sitame la sangkelang pini neta pachithu le he. Anke la hem kangtui kachingkhan pi le he. Amatsi longhong sitame rilo. Lahailo jo amatsi lapu abang ta kosonlo ne chekok-ik-edet bon. Amat lapu laben pen amek abangsi ave-ik benlo. Ahoklo ilitum pirthe ke mek jongsi checharche pulote, pirthe kejut asonsi ilitum, like, komatsi kepho ma alanglisi chinipo. Pirthe pensi ingting klaklo mati. Ajo nanglo, majok arje ta langtung ong pute lang longlelo. Nahok le damji te dam un-elo. Lason thot pirthe akesung e majok anda pinang ne la-anlo laso ahormu abang. Tame kopai anuttin aphan ta ketang di. Si akesar aphan tame arnam ilitum ahirjume si pidun unchot po he. Lalo. Sarpi hai ke koson ne, pai abang ke? Neli sarpi abang ke non mat ke jovan-iklang. Jovan-iklang. Oh. Te kosonsi nanglitum kerenglo, arnivang kachesong. Te nangli ta nonsi lo charli bomlang. Ke nanglitum akorte do-an ta, piso somi enlo, achor alok dolo bang. Kaprek kaprek hemprek do lapuson lo mati di. Te hem ke komatlo pathir kosonlo nangtum? Hem abang ke, nelipo abang ke thang sai ta klem-ik thekthedetlo mati sir. Oh, lalo. Pen lapu neli sitame lapu class kedo ahut abang ke class dampo, lapen ke la class kave Sunday arni ni mate la ahut adak pen hem asai cherapdunpo, lapen ke, la Sunday arni ni chongdat avarsai dote lapu kam aso asap pu choklemdunpo. Pusi cherap chirisi reng-ik bomlo non amat ke. Te nanglitum hadak ke local MAC lo, IEM lo, di? Madhuram Lekthe kehai. Nangli batai isi bak dam-iklo ma, nangli lun lam ahin pine ke kerap kelongji aphan? Neli la sir along sitame neli, vanglo. Dak alangli hadak nelitum Volongkom Aji abang ke hem do-ik-edet lapu jal he. Dak kota alongsi do pulo neli adap prang neli gari nangdodunsi dak kota along vang he. Ke kota along la sir aphan nangchetonglo. Ke neli lapu lun kelun ahin neli ning hangpik sir. Lasi nangli pen asapso bak akerap nangpidun tha pu jal he. Amatsi laso arni abang, tangka abang ave pu jal he. Neli pidun-iklaplo. Pu amat neli mena ta hem damthu-ikjui le he. Ke neliphan sir nangpudunlo. Penap ho pu Barilong interaction a-program do, hadak lun nanglundun nangji pu jal he. Oh. Mane neli ta ning arong le he. Ke neli puthot arni interaction a-program along lun pidunlo. Oh. Ke sir tame nangtheklonglo. Laso arni pen amatsi neliphan, tangka abang 4,000 nanglodun-ik. Oh. Mo dorde asapso pulo tangte ako vangthu-iknon pu jal he. Oh, oh, oh. Amatsi la non second nangku, lunjir kepaklangthu abang ke lapu sir nangcherapdunlo. Oh. Kero pi pajirlo, kehai. Madhuram Lekthe kehai EM sir aphan sitame. Di alangli ajano ahem aripu lo mati di. Alang homosti lasi homosti along. Ke upar alam li nangli kedo ahomosti mate nangli kejapon nangli ahem aripu abang ke ladak ke apuru lo Volongkom Aji ke di. Lun lam temo punon jutang jubat nim rokom ketok kelang ahin punon. Lasi alangliphan non ove kimi pen ke, alangli akehai Ingti Sangho aphan sitame lapuson akerap kipi pajir thek apot nangliphan sitame itum Karbi Anglong Live pen akero pi pajirlo. Kosonlo ante ani Rubina atum pen ke kosonlo nangtum? Nangli theklonglo ma, chingki longlo ma? Neli abang areng lam abang ke chetong ke chetonglo, tame chingki kelang. Chingki kelang. Chetong abang ke chetonglo la program along pini neta. Oh, performance arju ma kosonsi, patelang nangji ma, isi kosonsi control nangji ma. Oh. Neli latum aphan abang ke chingki longledetpo. Ante sir, Bijoy Lekthe pen ke? Oh, laphan abang chingki-ik longlo. Oh. Ladak nelitum interaction program performance rap pen si neli alangliphan request le he. Oh. Sir, neli next a-project alunjir kimi do. Si nangli studio along vangte chok ma. Laso ahut chingki-iklo. Oh, oh. Pilo nangliphan nang guide ke, pilo nangthan? Thangte nangchingki mepik sir. Oh, vang-oi pu le. Oh, vang-oi pu jalo. Nangli ning cherongre ma, nanglitum Volongkom Aji la an apuru. Di an alunsepo, an alunsepi ke-ong. Ning cheronglo sir. Oh. Penang alunsepo lunsepi kedo-iklo mati. Oh, oh, lalo. Nangli arji bolon kadokave do pulote. Lam arjan along, mo jongsi in case nangli lun along. Mo jongsi video album convert thuji mate shooting ji pote nangli ma chedodunji ma? Pini kemang ason do ma? Neli lapu shooting ahin abang ke, neli arta ta jumi ke klangpot. Neli lapu abang ke, ning hang helang non amat ke. Oh. Lapu lunjir kelun an abang si. Oh. Ning hang chola. Kosonlo kecharli ahin ke kosonlo nangli? Nangli chethekdam long ateng matric, kosonlo first division longji asonsi nangli chematha ma? Un-an ke bor-i da, bor-ipo sir ya. Ilitum ke risim lo education ke di. Kalang sir. Jongsi education nangpi pulote dhok atum ke, ingtonkok titi mati di. Do sir. Athema lale kangton lote nangli tovar kejutlo. Kalang. Lake irisim lo, ke-ongkang lo, harchi lo, di, nangli identity lo. Nangli jongsi lale kangton lo, pute pirthe kangton lo. Lalo. Lasi nangliphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen, kecharli abang ke. Nangli jakong dotik ke nangli o-edet nangpo pusi neli. Nelitum ahin pen sitame choningri pon di. Athema penang an ariso ejang atum ke school drop out, college drop out, theklongpiklo. Athema la student life dotik si nangli life ta discipline lo. Kalang. Di, college punon, university punon. Nangli, mane exam chipidun bom nangpo college along sitame di, un-an ke college class attend dun vere pusitame. Di, un-an ke laso ahormu abang tonte dan nangji. Ante nangli pine special person do ma nangli life along? Neli life along, ha? Pine girlfriend do ma? Avelang, sir. Oh, proposal, mami aphan chipi longlo ma nangli? Pu ini chepatar chepatur pen sitame. Oh, chethek longle lang, sir, non amat ke. Oh. Neli class along, mami aphan sapu sideline corner pen son do pahik phak ave ma? Chini delang, sir, tame non amat ke. Avelang. Madu aphan ta matha thelang. Te nangliphan mami dolo ma son proposal? Chinine detlo sir an abang ke. Chinine detlo. Oh. Oh. Ante sports curriculum ahin ke kopilo nangli kethek ke? Pilo ning kehang, football, carrom board, chess, cricket, kopilo nangli ning kehang ke? Lapu, pathu ahin abang ke neli ning kehang ke kabaddi ta ning hang, oh. Oh. Lapen ke football abang mentuni tuna pu pathu dun jai. Sono defense ma, striker ma, midfielder ma, kopilo? Labang he. Difference ana. Oh, defense ana. Defense ana. Oh. Te nangli hairstyle na non along commando police pine asonsi chingthip. Kosonlo laso kemang do ma nangli? Oh, lapu ahin ta do sir. Te nangli practice bom ma? Practice. Arnivang katver ma? Katver. Ko-an kilometer na nangli adap ke kat kat ke? 3 kilometer anbak si kat unchot lang non lagi. 3 kilometer an vela. Up down ke, up down ma only? Only. Oh, oh, oh. Ta lata mo arnisi pidunji pa kemang dolo. Oh, la, do sir, lapu commando ahin abang he. Commando. La nangli hairstyle kelang masi. Kosonlo rong pen nangli jirpo jirpi atum mami police commando along do-iklo ma nangtum arong? Do-iklo sir, lapu. Bang ko-an lo? Bang hini si do-ik lang pon. Bang hini do. Neli punu asopo atum. Neli Oh, atum he. Latum ke non police sakori klem bom ma? Non ala army commando lahai labang. Dolo he? Practice dun bomlo. Oh, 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 oh. Ante non kevangji lang pine upcoming ko pine album dolang ma nangli? Lun. Lunjir abang kepaklangji pusi ning hang, sitame la financial abang asap su kadure. Oh, oh, oh. Lasi. Te nangli ning kehangnei alunsepo ke nangli nangthanlo. Lunsepi ma lo? Lunsepi angbong la non ove kimi ma sir. Oh, kalang. Lunsepi angbong ke Nitu Timungpi. Oh, anuttin ta. Alangli ase ke unique o mane di. Lapuson ase ke kangsat arjumesen he. Ani mirmili atum anuttin ta, quality belek belek. Kalang. Sitame, Nitu abang ilitum akhei aphan, alangliphan ili ase kelong ilitum ta kopai lo di. Quality abang prekpik di, high class di. Ante actor ang actress angbong ma lo Karbi? Actor la non ove kimi. Oh, kalang. Actor angbong ke, Bipul Terang. Oh, laphan anke actress ke? Actress abang ke Malin Ingtipi, la neli he. Oh. Malin Ingtipi. Oh. Alangliphan ingsam o. Nanglitum ke rong berong thaklo ma Malin Tissopi ta? Oh, kalang lo sir. Te pi pulo? Ha? Kali neli ning kachingsam abang pi ala he sir. Oh, lalo, lalo. Oh. Chingki longlo mate Malin pen ke, ani Malin. Chingki longle lang sir. Chingki longle lang. Thek ke thek long long he. Oh, oh, oh. Tame chingki longle lang. Te nangli ahin pen kopine keparju ponji ason dolang ma Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan? Kopilo sir? Lun ahin. Lun ahin he. Oh. Pine nangli ning kehangnei alunjir ason do-ik ma? Parju kalun ta choklo. Ini nangli Assamese, Hindi ta lun-ik ma? Lun-ik sitame halai abang ke la-an setse. Oh, la-an setse di. Non amat ke la ilitum Karbi alunjir. To nangli parju pon-ik na. Nangli ning kehangnei alun to. Sonjir Ronghang alunjir cheng. Chok, chok. Singpi kili rangbong mahun do pasan chomchom, tang lapu durmi along lirseng sangle abolon. Singpi kili rangbong mahun do pasan chomchom, tang lapu durmi along lirseng sangle abolon. Kijui sengve karong, longverte apor lason. Kesung keboi tengniji, kangne kaningje ansim, ranam kapinchong bangso apirbi, pu-an kasorjon lir sengsang alir, ranam kapinchong bangso apirbi, pu-an kasorjon lir sengsang alir. Oh. Nangli si kachinglit pi kam le. Oh, choro lo sir. Nangli ning aklong pen, di, labangso platform pen, Karbi Anglong Live Studio pen, nangli ning aklong pen komat ma aphansi nangli choro pon kangtung? Lahai. Nangliphan, kaike mata nangli kesung keboi along nangkacherapdun. Komat ma amen si nangli enpon ingtung? Neli ke anuttin tame neliphan non amat ke lapu don kelun ahin, nang support dun do ko. Sitame non amat bidi sore pen chenglok lapen ke, kesung keboi lapu don kelun ahin nangcherap nangchetodun. Neli amen aparno pon-ikpo. Neli mehai la mohet neli pubom. Kangbura Kramsa. Lapen te nelitum lothan abang lo, Sir Rohon Bey. Lapen ke neli do-an atum aphan tame achoro lo. Lapen ke neli pai neli po. Latum aphan. Ke lapen ke, nelitum arong lo, neli ong Robinson Timung. Alanglitum aphan, alanglitum si neliphan nangkerapdun. Lalo, penang an ilitum alangli akai lamu sitame penang an ilitum chingki thanlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame, nanglitum arong amen koson mate? Hemai Timung arong. Oh, lasi Hemai Timung arong amekar atum do-an rong asar pen chenglok, klenglung klengsarpo riso ejang atum do-an aphan sitame, choningrilo alangliphan sitame nanglitum arong pen lapuson ove kimi angbong pen, jasemet lun lam temo ahin pen lason akemesen akengkam kechejor pon thek apot, nangtum arong asor atum aphan sitame choro lapen alangliphan sitame, alangli labangso kemang along nanglitum ingthurdunpo, cherap chetodunpo pusi ning thelo. Lasi, nangliphan sitame, lapen nanglitum hemtun isi aphan sitame ansose phomen pulo kachethe pading lonang. Lapen nangli kevangjilang apor ahut nangli mesen alun sepo manpo lapen, khei aman pen, Karbi Anglong aman sitame nangli mo arnisi nongme vanpo pusi ning thelo. Athema, nangli si quality mesen, voice kadokave ta mesen. Athe nangli, kechimatha abangke tangka maha di kadure. Sitame nangli jongsi bor-i ponbomlo pulote, nangli sai alongsi bang tangka ke nangdunji. Di, nangli ko-an ma kelun, nangli ko-an ma perform, ko-an ma nangli rat along kacheklang, ko-an ma nangli kabor-i pon, laso aphisi tangka abang nangdunji. Nangli jongsi lun ejir jini jongsi viral detlo pulote, chethanglo pulote, tangka abang aphi aphi nangdun-ikpo. Di? Sitame nangli bang bor-i bom nangpo. Ejir le hit hedet pu sitame puthot kelunji aphan nangli bor-i pon nangpo. Mo arnisi ke ejir abang ke nangli super duper hit dampo. Nangli la ejir ansi monit aphan ke di? Ilitum hala, Sri Lanka along a singer pimi angte. Neli ta ning ave thudetlo. Oh, oh, di. Singer atum ke lason le ove kimi singer atum ta ejir vet alun pensi bang famous edet titi mati. Di, lason thakthaksi nangli lun sitame mo arnisi, ejir abang ke mo viral vekji di. Ilitum, pu parlam lelo non hala, Ejangpi Lovers. Di, alangliphan tame ejir vet ajoine penang an kachethang dolo, di. Aphrang pen chethang chethanglo sitame Ejangpi Lovers pen ansose si chethang thulo mati di. Lason thakthaksi, nangli lun sitame mo arnisi ejir abang chethanglo pulote, nangliphan, laso lunjir pensi nangliphan nangrung ponpo. Di, lasi nangli bang aphi chelangledet nangpo, kesung keboi bang mathathedet nangpo, nangli ansose bor-i ponnoi. Pen nangli si jumesen, lapen nangli, ase lunsepo pulote kedo kethak, e-ot adur pen chenglo, kecho jun ta, nangli jase cheme che maintain pon nangpo. Pini nangliphan studio along nangchopha pen nangli apor nangchipi pen, an khelo pen nangli dak kevang thek apot nangliphan akhero pipajirlo. Chorolo. Lasi ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipi ra labangso ajaimek ington pon-ik kok nang. Acha, sir. Kardom.